na kheueh teuntang masalah ceulaan, hinaan Allah teuntang keujadian dunia dan asoe dunia, dan teuhina ureuëng-ureuëng nyang neumudeb deungon keupeuntengan dunia. Seumoga geutanyoe teupeulihara daripada hamba nyang berusaha untuk mendapati dunia. Ha, beugeujaga tanyoe lé Allah, beugeupeulihara lé geutanyoe lé Allah, bék jeuet keu leupada lamiet dunia. Meunyoe jeuet keu lamiet akhirat, Allah Taala bi teumpat syeuruga nyang luwah syeuruga leubeh luwah daripada mata meumandang. Seudangkan bagi ureuëng nyang geupeuhabéh masa, jiwa dan raga untuk dunia, tidak ada yang diberikan oleh dunia bagi orang yang mencintainya kecuali sepetak tanah tempat dia singgah sebelum sampai ke akhirat, yakni alam barzakh. Tamita donya tanyoe uroe malam, hana deuh sapeue nyang deuh cit asoe donya. Nyan teumaté teuh nyang ék ibi lé donya keu geutanyoe, kuburan saboh. Meunyoe mupat manyét, meunyoe teukeudi hana mupat manyét teuh, nyan kuburan-kuburan tan. Nyan ureuëng mita donya. Beungoh geuteubiet gak seutôt donya, hana geuteupeue droe geuh donya. Nyang ka jeuet na ureuëng peugah meunoe, bandengan manusia yang tinggai dalam dunia bagaikan ikan yang ada di dalam lautan. Eungkôt lam laôt, pakon ilée langue sabe-sabe na piôh-piôh, na ureuëng tanyong. Peue pasai eungkôt hana idong-dong? Hôi jak sabe-sabe. Jadi lé ulama ahli hikmah geupeugah, eungkôt jak mita ie. Hana iteupeue droe lé eungkôt nyan lam ie. Meunyoe bit brat that, brat that ikarat imita ie, rhot i u darat maté. Padahai na meuiéh ju inan lam laôt bék jak-jak saho, nyan bak lahé nyan inan ju dimudeb, ka aman jih. Teutapi jih nyan kareuna makhluk hana pikeran, hana peurasaan, peurtimbangan, peurbandengan keu geutanyoe manusia, bék lagée eungkôt lam laôt. Ithée-thée sigoe droe trok u darat. Gée eungkôt ié, leupah plueng. Trok u darat meuninggai. Meunyoe hana ureuëng kalon lagée teungoh-teungoh eungkôt pahu han raya-raya, nyan pakon rhot i u darat, kon mumang i. Leupah langue. Gadôh seutôt ié riyeuk jak. Meunan cit tanyoe lam donya nyoe. Meunyoe lé geutanyoe udeb lam donya nyoe gadôh taseutôt riyeuk dunia, peurmainan dunia, nyan hana meupat dong. Meuron-ron, meuron-ron, beungoh tateubiet u timu, teuseupôt tawoe lom u barat. Óh lheueh nyan hana teumpat bak geutanyoe nyang teurasa bagi geutanyoe aman. Itulah gambaran orang yang menghabiskan masa untuk dunia. Óh watée ka meuninggai teuh, meunyoe na meurumpok manyét nyang ék ibi lé donya, dari phon taturi ureuëng tamita donya sampoe abéh donya keu geutanyoe, peue tra ijok lé donya keu geutanyoe. Meuploh thon takhadam jih. Seumayang tan, puasa han, desya tanyoe uroe-uroe malam, bak tapeusapat jih. Bak tajak mita jih, desya uroe malam ngon Allah. Peue tra ibi geutanyoe? Kon ata droe teupi, biasa lampôh jeurat umum, nyan meunyoe na meurumpok manyét. Meunyoe hana manyét, nyan cit tan kuburan teuh. Na ureuëng kaya, hareuta geumpah jai, pangkat geubri raya, tem meuninggai. Bak tagoe lampôh tanoh. Meusoe jingeuk tan. Rumoh tingkat, rumoh geudong, geususon geumita péng uroe malam, teutapi beutateupeue lé geutanyoe peungalaman nyang kana bak ureuëng awai, nyang leubeh awai woe bak geutanyoe, geutanyoe singoh lagée nyan. Artinya cicok iktibar. Memang masa muda lagée masa geutanyoe, tanyoe hana tathée, ya. Masa nyan ijak aju-aju, hana tateupeue droe di tanyoe, hai nyang tathée droe teumantong muda, darah teumantong göt. Ha, tameujaga uroe-uroe malam. Ha, piasan sabe na. Untuk duek balah 100, trok poh 3 malam. Meunyoe tapakat beuet Quran, langsong mumang. Peue teuma ka keujadian bak geutanyoe. Nyoe kon kupeugah keu awak droe keuh, kupeugah keu ureuëng. Nyang lagée nyan, ma meunyoe roh geutanyoe, ti, lam kawan nyan. Ha, seumoga hana roh tanyoe. Hana faedah. Maka jih dalam kitab tafsir, bak surat Luqman, Allah Taala neubi gambaran naseuhat Luqmanul Hakim nyang bijak keupada aneuëk. Nyang biasa tadeungoe-deungoe lé geutanyoe geupeugah lé gurée-gurée watée khutubah. Seuring that Luqmanul Hakim meunasehati anaknya deungon kata-kata bijak. Soe lé Luqmanul Hakim nyan? Luqmanul Hakim gobnyan adalah keuluwarga deungon Nabi Allah Musa. Na nyang peugah seupupu. Mak Nabi Musa deungon mak Luqmanul Hakim seupupu. Ha, Luqmanul Hakim peundapat nyang kuat gobnyan nabi ka rasul. Nyang keujeuet gobnyan peulajaran nyang geuteumé daripada Jibril, watée geupeubeuet gobnyan lé Jibril ataupun geubi wahyu pribadi keupada gobnyan, gobnyan hana umat geuh. Nyang na geupeugah tok keu aneuëk droe geuh. Jadi, meunyoe tabuka dalam Al-Quran bak surat Luqman, nyan semuanya naseuhat. Neuabadikan naseuhat Luqmanul Hakim keupada aneuëk, keupada geutanyoe. Ha. Sampai-sampai na dalam Al-Quran, seuring that Luqmanul Hakim geuhôi aneuëk geuh, "Ya bunayya. Ya bunayya, aqimis shalah. Ya bunayya, la tusyrik billah. Inna syirka la zulmun azim." Nyan dalam Al-Quran meunan. Óh lheueh nyan geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuëk, "Ya bunayya, aqimis shalah, wa'mur bil ma'ruf, wanha 'anil munkar, wasbir 'ala ma asabaka, inna zalika min azmil umur." Hai aneuëk meutuwah, lôn naseuhat gata aneuëk, bék sampai desya lôn deungon Allah. Nyoe lôn, lôn peugah bak ureuëng droen malam nyoe geulantoe geupeugah lé ayah aneuëk. He. Geulantoe geupeugah lé ureuëng syik droen, kadang-kadang ureuëng syik geutanyoe na nyang mantong na, na nyang ka geuwoe bak Allah, hana seumpat geupeugah, ataupun hana geutanyoe peugah. Karena geutanyoe terlahirkan bukan dalam keuluwarga ureuëng nyang le iéleumé agama. Nyang keujeuet tamita keudroe teuh uroe nyoe bacut-bacut. Bék neuboh-boh watée. Nyoe uroe nyoe ka geutueng tanyoe lé ayah, neujak beurajin. Bék sampai geutanyong bak lôn teuh lé ayah. Nyan awak nyoe ya ék beuet na dua goh ameh peuyak payang-ayang lôn. Ha, teuma nyan hana geutegur lom. Alhamdulillah. Ha, singoh tailah daya tapaksa droe beutareumpok jak simalam treuk. Malam Rabu. Keudeh bak Abi. Abi neuseumeubeuet malam Rabu. Ideh lôn teungoh. Ha, teuma nyoe untuk seumeuntara nyoe ka tacok lé dua malam minggu deungon hameh. Alhamdulillah. Meunyoe ék tatamah malam Senin, siat sagai. Sabab na treb-treb beuet na. Tajak ju lheueh Maghrib, tameuteubiet-teubiet, até ka ramé-ramé ka mangat. Ha, tapi beuet deh siat, poh 9 ka treun, ada apa laén, poh 9 sitreun. Teulat that siteungoh 10. Tawoe tajieb kupi. Meunyoe hana tapeugrak droe teuh, nyan hana. Dan bék na daripada geutanyoe, watée na ureuëng nyang pakat, geutanyoe taanggab ureuëng nyang pakat nyan keu gura-gura. Tapeugah, "Hai, peue taék beuet keudeh bak Abi malam nyoe teumalam, ataupun taék beuet keudeh bak Ayah." Gét, teungku jak aju, na honda empat. Ha. Nyang lé ureuëng Maikah hana kajak, sama cit ngon kamé honda lôn, lôn na phala cit bacut. Ha, ilôn bah kuma gen teuh. Ha, meunyoe ka tem jak rukok-rukok na bak lôn, nyang bék kamé lôn. Ha, bék meunan. Jadi lé geutanyoe beumeurasa minder teuh di saat leubeh gob bak keubaikan hat dit geutanyoe. Lé Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuëk, "Ya bunayya, hai aneuëk meutuwah, ka sayang keu lôn aneuëk. Kiban cara lôn sayang keu droeneuh ayah, aqimis shalah, nyang phon ilée aneuëk bék ka tinggai seumayang." Tanyong lé aneuëk Luqmanul Hakim, "Limadza? Kenapa ayahku mesti salat? Pakon lôn payah lôn seumayang?" Hai Luqmanul Hakim, aneuëk geumata ubit, wajarlah aneuëk miet carông geuteumanyong. "Pakon lôn payah lôn seumayang?" Geujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Neuk, as-shalah li nafsika, li'annaha tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Hai aneuk meutuwah, ka seumayang. Meunyoe ka tanyong bak lôn pakon payah ka seumayang, maka lôn bri thée, lôn peugah bak gata aneuk, "Li'anna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Karena deungon taseumayang nyan jiôh gata daripada perbuatan nyang beungéh Allah. Tanyoe hana soe jaga, Teungku. Nyoe lagée nyang ka tameungieng-ngieng uroe nyoe, meunyoe hana rhot geutanyoe dalam keulompok nyang kana nyang teungoh tapeukong-peukong nyoe, hana barang. Boh inoe neuci bayang lé ureuëng droeneuh. Watée gohlom ureuëng droeneuh teubeuntuk dalam tim lagée tim nyang kana uroe nyoe. Geutanyoe tapeulegal aturan sabe keudroe-droe teuh. Tanyoe hana ikatan dengan siapa-siapa, teutapi geutanyoe uroe nyoe tameupeugét-peugét peuraturan ateueh pribadi teuh. Kon peugét peuraturan ateueh rueng gob, peugét peuraturan ateueh rueng droe. Silapeh, lôn bangga lôn ngon keubeuranian ureuëng droe neucok sikap nyang hana ék beuet, jak cok. Denda na. Karena sayang keu ngon. Dan bék sampai teungoh watée keujadian, beungéh. Kah sigoe lôn hana kuék beuet, sika ka cok, ka jak peumalée-malée lôn. Keuputusan-keuputusan ramé-ramé. Nyan ngon item jak cok geutanyoe rugoe gob. Rugoe watée, bak jak cok geutanyoe. Ureuëng meuninggai lom. Dewan. Malik Muhammad mantong wék-wék nyoe. Na sablang. Mupok. Mupok. Padum droe, dua droe. Ini yang pertama kau bahasanya. Ci deungoe lom lé. Oh, yang bernama. Jadi lé geutanyoe tahargai kebaikan daripada sahabat-sahabat geutanyoe nyang geumeutem-tem untuk meujaga-jaga geutanyoe. Ilôn nyang jeuet lôn peugah sagai, nyang bék, óh watée na ngon iteugor geutanyoe, tanyoe ka lalée iteugor, nyoe bék sampai putôh ngon, nyoe nyang bék. Hék that bak tamita ngon. Bak tamita ngon jeuet keu ngon susah. Nyang ramé ngon reuloh ngon. Ngon nyang item ngon hék bak tamita. Maka nyoe, ata nyang ka neucok keusimpulan sabe keudroe-droe neuh, lôn ngon nama pribadi nyang na mampu lôn doa. Dan lôn bantu ubé mampu. Oh neujak na ék beuet, ubé jeuet lôn, lôn peugah. Masalah keu ék tapeubuet lheueh tapeugah paleng kureueng. Meunyoe ka rhoh geutanyoe ureuëng deungoe, nyan alamat geutanyoe ka rhoh untuk peubuet. Nyoe malam nyoe taék beuet. Na nyang trok, na nyang hana. Peue atra nyang tabeuet malam nyoe beutanda Allah telah memilih dirimu untuk mendengar apa yang perlu didengarkan. Han ék taubah langsong, teutapi geutanyoe ka lheueh na pilehan droe teuh. Artinya geuundang tanyoe lé Allah, geumé geutanyoe deungon rahmat Allah Taala bak teumpat peungajian, bak teumpat majlis, taduek tasimak. Watée ka rôh tanyoe ureuëng deungoe, nyan peue teuma faedah? Allah. Karena dalam ilmu Allah, kita akan termasuk salah satu yang menjalani lagée nyan. Man ék peue han, nyoe payah talakée lom bantuan Allah bak watée nyang laén. Ha, makanya, lé Luqmanul Hakim geukheun, "Aneuëk meutuwah ka seumayang. Bék ka tinggai-tinggai seumayang, pakon ayah payah lôn seumayang?" "Li'annaha tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Hai aneuëk meutuwah, lôn han ék kujaga kah, nyang jaga kah bék rhot dalam desya adalah seumbahyang gata. Seumayang beubeutôi. Meunyoe hana tatu'oh tameurunoe, doa seumayang beubeutôi. Seuhebat apapun geutanyoe, han mulia meunyoe hana taseumayang. Meunyoe teukeudi mulia ureuëng hana seumayang, sunggoh Nabi hana kheun. Peue neupeugah lé Rasulullah? "As-shalatu imaduddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Huköm ureuëng tinggai seumayang, ureuëng reuloh agama. Ék na bandengan? "At-tarku shalah kal khinzir." Orang yang meninggalkan salat, harganya bagaikan babi yang haram untuk disentuh. Brok that. Siapa pun. Teuma bék takheun keu ureuëng syik teuh. Meunteue ureuëng syik tanyoe na seumayang lagée bui droeneuh. Nyan teumeureuka teuh hanjeuet. Ha. Malah até teuh ideh hom sabé deuh geudeungoe. Ha, lagée bui yah kée. Ha? Ha, tapeuaduen teuh. Ha, hanjeuet. Tajak klaim gob, tajak huköm gob, tanyoe hanjeuet. Teutapi atoran agama lagée nyan. Meunyoe ka lheueh ka seumayang aneuëk na peurintah lom. Pakon? Udeb lam donya nyoe hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan tanyoe deungon Allah, meunyoe peureulée gét hubungan sabe deungon Allah, jangan tinggalkan salat. Óh lheueh nyan na hablum minan nas, nyang hablum minan nas geuboh nan deungon amar ma'ruf nahi mungkar. Peurintah lôn bak gata aneuëk, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil mungkar. Nyang ka keujadian bak gata nyoe taseumayang. Pakon taseumayang? Kareuna nyan urusan gata deungon Allah. Nyang keudua, han glah gata meunyoe teukeudi taseumayang tok. Meunyoe teukeudi hana taarahkan ureuëng laén bak buet keujahatan, han tatem larang ureuëng laén bak buet keujahatan, gata neuk meumasalah deungon Allah. Roh geutanyoe ureuëng sembunyikan agama. Nyang keujeuet ilôn lagée bunoe lôn peugah, lôn dukung di ateueh keuputosan nyang gét bak ureuëng droeneuh. Nyang hana jak beuet jak cok. Beurati lé geutanyoe ka tapeugét peuraturan amar ma'ruf nahi mungkar, tameujaga-jaga. Dan nyan peurintah Allah. Kheun aneuëk Luqmanul Hakim, "Pakon ma ayah ilôn payah lôn peubuet amar ma'ruf nahi mungkar?" Karena amar ma'ruf nahi mungkar dasar daripada agama. Tugas Nabi menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Kheun aneuëk Luqmanul Hakim, "Ayah, teumakot lôn. Watée lôn, lôn sampaikan keubeunaran, watée lôn, lôn sampaikan nyang namanya keujahatan. Sahabat-sahabat lôn, ureuëng-ureuëng nyang na dalam lingkaran udeb lôn beungéh keu lôn bagi. Paki lôn nyoe hana eu lé ureuëng, sabab lôn ka meuganggu hak ureuëng laén. Ka lôn arahkan ureuëng laén bak ata nyang hana geupiléh lé gobnyan. Lôn pakat jak lôn jak taseumayang. Hai bék lagée nyan, ka lôn peugah beungéh keu lôn bagi. Hana ureuëng nyang mé ngieng lôn. Kan uroe nyoe lagée nyan masalah ka baroe jih. Gohlom lahé Rasulullah ka lagée nyan geuteumayang lé ureuëng." Geujaweueb lé Luqmanul Hakim lagée nyang na dalam Al-Quran, "Wasbir ala ma asabaka inna dzalika min azmil umur." Aneuëk meutuwah, bersabarlah terhadap kepahitan, kesakitan yang engkau terima di saat menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Pakon payah lôn saba, ya? "Inna dzalika min azmil umur." Allah sedang mempersiapkan syurga kepadamu. Nya lagée nyan tanyoe tamudeb. Ma bacut-bacut. Dan geukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuëk, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata li anna mauta ya'ti baghtatan." Hai aneuëk meutuwah, desya nyang ka na bék kakeubah keu lusa, bék kakeubah keu singoh. Meunyoe gata tasadari droe beudesya, seugera neuk beutaubat. La ta'khiru taubata. Jangan pernah kamu menunda-nunda untuk taubat. Dosa yang telah engkau lakukan, segeralah untuk bertobat. Pakon, Ayah? Li anna mauta ya'ti baghtatan. Karena kematian datang secara tiba-tiba. Hai tanyoe boleh taduek ka innalillah lah. Hana teubayang lé geutanyoe. Nyoe uroe nyoe syedara tanyoe nyang woe bak Allah. Barô lheueh neujôh, ipat bak sagoe jih. Bak sagoe nyan gohlom neujôh, meutajak gohlom lé geutanyoe. Malam nyoe, tadeungoe lom tanyoe, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sidroe-droe woe bak Allah. Maka nyang geunaseuhat geutanyoe, nyang geupeugah bak geutanyoe, tanyoe beusadar, desya nyang geutanyoe lakukan, nyan desya. Beutasadari nyan desya. Meunyoe tateupeue desya, segeralah bertobat. Pakon geuyue tobat? Karena maté terlalu dekat. Étna dekat, hana tathèe tiba-tiba geutanyoe meuninggai. Ha, nyoe nyang ka neuteupeue, nyoe ka taseumayang. Ha, han ék tajamaah meuteukeudi tanyoe ka tajaga watèe seumayang. Bèk malèe peurasaan, bèk tapeubeuo badan untuk takada seumayang nyan bacut-bacut. Meuseu lheueh taseumayang Isya, kada Isya saboh watèe. Nyan karoh tanyoe ureueng kada seumayang. Walaupun le that mantong watèe nyang gohlom takada, bacut-bacut. Singoh watèe ka mangat, ka lazat, nyan mangat keudroe. Mandum buet payah tapaksa-paksa, ngat na geutanyoe dalam kebaikan. Mai lôn ka hana teureukah deh. Ngunci deungon yub. Langtong nyoe na apai? Ka. Óh lheueh nyan geukheun lé Luqmanul Hakim nyang taneuk beuet lé geutanyoe. Bacut saho ngon haba Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, innad dunya bahrun amiq." Wahai anakku, ketahui olehmu sesungguhnya dunia ini adalah lautan yang sangat dalam. "Wa qad gharraqa nasan katsira." Alangkah sungguh cukup banyak orang yang telah karam di dalamnya. Jadi Luqmanul Hakim watèe geupeugah bak aneuk geuh lagèe nyan, aneuk Luqmanul Hakim tahôi. Kiban cara ayah neupeugah droe donya nyoe lagèe laôt? Neupeugah droe donya nyoe laôt. Ma hana ié goe? Geujaweueb, lagèe laôt neuh. Donya nyoe lagèe laôt. Meuleumpah le ureueng nyang ka geutreun dalam laôt dunia, dia tidak pernah selamat untuk keluar daripada ganasnya gelombang. Tabeudôh tanyoe tajak u laôt, meunyo hana jaloe meuninggai teuh. Tabeudôh geutanyoe tajak u laôt nyan, meunyo hana tamé sampan, sungguh geutanyoe akan karam. Óh lheueh nyan kapai nyang na bak geutanyoe nyan bèk cilet-cilet. Hase tajak u laôt ngon taék jaloe situek. Hase tajak u laôt ngon tamé rakét bak trieng. Kayèe nyang jeuet keu bot, kayèe nyan bèk keureupeuek meuria nyang keuneuk peugah. Kokohkan bahteramu. Ikat layarnya yang kuat, maka kamu akan selamat. Dikarenakan perjalanan gata aneuk meutuwah jiôh that. Nyoe gata barô tatreun dalam laôt, dua boh nanggroe gata payah talingkeue. Toh nanggroe? Nanggroe alam barzakh dan nanggroe uroe kiamat. Bertahun-tahun geutanyoe dalam laôt. Sediakan bekal, nyang bèk kajak harab aneuk meutuwah. Na syedara ma keuh, na syedara ayah keuh, ijak cok kah ipeuék lam bot jih, iji na aneuk droe. Nafsi-nafsi ngon lam laôt. Meunyo ka trok lam laôt, nafsi-nafsi. Tanyoe ka trok lam donya nyoe, walaupun lam donya nyoe geupeugah na saling tolong-menolong, tetapi kenyataan leubeh-leubeh keu uroe nyoe tanyoe. Nyoe maséng-maséng udeb uroe nyoe. Leubeh-leubeh ngon suasana lawét nyoe, leubeh-leubeh ngon keuadaan-keuadaan geutanyoe lawét nyoe. Meunyoe teukeudi na bak droe na peue tapajoh, meunyoe teukeudi hana ka keudeuk sidroe di rumoh. Hai bi lé ureueng. Masa uroe nyoe, masa kon lawét nyoe brok masa. Lé Imum Sanusi ka geupeugah, leubeh kureueng bak thon 700 Masehi baroe jih, geupeugah lé Imum Sanusi, "Ini dunia benar-benar telah hancur. Kebanyakan daripada manusia tak senang untuk berbuat ibadat. Ini masa bukan masa memberi dukungan untuk beribadah. Yang selamat, ya selamat, yang hana selamat, ka keu hanco." Thon 700 Hijriah ka lagèe nyoe keujadian. Man nyoe 1400? Ka leubeh 700 thon haba gobnyan mantong seulamat hingga ngon uroe nyoe. Nyan geukheun haba nyang barakah. Ulama-ulama awai teuh geupeugah haba geuteumuléh, i gobnyan hana peureulèe péng. Ha, jadi kon peureulèe peubloe watèe nyan. Geupeugah catatan nyan ngat na meuneumat keu droe geuh, ha, ngat na meuneumat keu aneuk cucoe geuh. Ha. Meunan gambaran meunan tujuan geuh. Jadi lé geutanyoe uroe nyoe, nyang beuet geutanyoe malam nyoe geupeugah, peue geukheun bak geutanyoe? "Wa'lam, ketahui olehmu, wahai hamba Allah, meunyoe donya nyoe sama lagée laôt, maka sediakan sampan, karena riak gelombangnya terlalu kuat." Ganaih that laôt nyan na eungkôt ié, lam laôt nyoe pih leubeh bak ganaih. Meunyoe i laôt jih na eungkôt ié, i laôt nyoe ma ié. Meunyoe i laôt jih na, peue geukheun, na hantu, nyoe laôt nyoe leubeh raya bak hantu laôt jih. Nyang teuh hantu laôt nyoe, peurumoh teuh. Nyang meurumpok cekak jih. Hai mat ayat kursi. Hana ubat. Nyang teuh ié inoe lam laôt nyoe, aneuk teuh. Keuluwarga teuh. Maka itu adalah tantangan dalam hidupmu. Riak gelombang laôt donya nyang teuh, permainan dunia yang makin hari makin menyesatkan, makin hari makin banyak, nyoe mawai-wai lé nyan. Udeb lam donya nyoe meunyoe hana iman, tetap kejadian menjegal kawan seiring, menggunting dalam lipatan. Nyan brok, dengki. Meunyoe han sép peudomen, han sép fasilitas, han sép peudomen tamudeb, tetap reuloh. Donya anco, akhirat anco. Tidak akan pernah ada kebahagiaan bagi orang yang tak tahu permainan. Biasa ureuëng jak u laôt, salah koh aroh. Beureutoh bot, iuet lé eungkôt. Adak itanyoe lam donya nyoe ka lagée nyoe cit. Teuta program ka paih, teuta peutrön kalkulator ka rugoe. Biasa nyoe. Pakon biasa? Karena itanyoe meunoe awai takira laba, dudoe baru takira rugoe. Ha, nyan bak taduek, nyan bak taprogram, nyoe miet teukeudi jalan. Dubnoe tarék. Pulsa padub habéh, hop. Ha. Teuta cék-cék, teuta peutrön-peutrön treuk. Rugoe. Umu kok jai habéh. Dah hana pat bloe. Dan nyan na sigoe sapo, ilôn pih ka lheueh. Lôh nangko peugah gob tok, droe ku ka lheueh. Ha. That jai na meuho. Lam neuheun i blang mé, mulai ikoh neuheun phon. Teumasok brat salah bak mé. Gobnyan bi dukungan, ka beureh gurée, neupeuleueh aju, na lôn i darat. Ilôn lam ie aju, i darat geudang, geudang, geudang. Nyang wék-wék keudroe. Kok jai ureuëng tanggong jaweueb watée nyan. 300 juta jeuet keu ie, tanyong lé ureuëng na susah nyoe, gohlom. Pakon, péng lôn mantong lam neuheun, pajan-pajan peureulée kutheun treuk. Nyan teukujak ateueh neuheun nyan trauma ku. Ha, deuh ôn mirah nyan iplueng-plueng. Ha? Ha. Hai geupeugah lé ureuëng nyoe meunan. Na meudeh ka awai lom tapeugah balée watée nyan. Hai man gohlom dalam keuheundak, gohlom geuprogram lé Allah Taala, gohlom keuheundak Allah. Ha, jadi nyang watée ureuëng nyan ka reuncana lôn cok péng nyan tabloe tanoh, geupeugah lé ureuëng nyoe bék ilée tabloe. Nyan meunyoe teukeudi lheueh panen, lheueh tanoh, na bilék-bilék. Ka nyoe droe ku. Ha, awai that-that kira. Ha, nyan keu kira bijéh nyoe dubnoe bijéh, dubnoe eumpeuen, ha, dubnoe uroe, dubnoe laba. Ha, meunan péng. Ha, teuka peugah meunan ju péng, han ék takot that. Ipeungeut lé nyum. Nyan salah koh, salah koh roh. Roh mupok gareueng. Musibah. Ha. Makanya nyan pengalaman-pengalaman nyan bék ka ngieng teulông jak likah pih sering. Ha. Ilông ka kupiôh kah gohlom. Ha, kah mantong-mantong ka camci-camci, droe ku sigoe ku camci, ku ngieng ku bagi han beureh, hana lé ju. Ha. Fa hazihil a'mal shalihah safinatuka. Boka, meunyoe teukeudi donya nyoe geupeugah lagée laôt, apa yang perlu kita sediakan sebagai sampannya? Geujaweueb, "Maka kalau engkau telah mengetahui ini dunia bagaikan lautan yang sangat luas, ketahui olehmu, amal yang saleh, amal kebaikan yang bersifatnya ridha Allah, itulah kapal yang akan membawamu kepada tepian." Untuk bagah trok geutanyoe bak binéh, beuna ibadat, ngap phui. Até hana taibadat nyoe meutamah brat teuh. Meunyoe jiôh geutanyoe deungon didikan, jiôh geutanyoe deungon bidikan ilmu agama, Nyan lé geutanyoe udeb lam donya nyoe apong teuh. Ho nyang tajak seupôt, pat nyang taduek hangeum teuh. Kana nyang taduek-duek bak keudè kupi, kiban? Hana can. Hana cara. Tadi nyang bak jih kah kiban? Ai, kah cit peue tapeugah. Mawa awai tanyong sagai, mawa awai peugah. Kan kiban, kan beuna nyang teuka dibereh, ka peugah bereh. Peue na kuah lakée man, kan kuteupue mantong. Hai, ka iem keudeh ka peugah that-that. Ka tinggi teuh. Sang-sang até teumanyong lé ngon ipeulok geutanyoe. Padahai kon, geutanyoe sidroe teuteungoh ulok-ulok. Meudaleh teugoi ipeulok-ulok geutanyoe. Hana mangat. Taduek bak pangku jih, phét kupi, taduek bak kupi jih, pi phét. Sapak hampah. Peue ka khem badét? Oh, iya. Ka bukan meudaleh kai Khairul, Khairul kadok, katoi duek. Ha? Sang-sang paih espresso, paih sangat, keu lheueh buet, boh putéh saboh. Ha, pakai teuka ni. Ha, boh putéh saboh, pakai teuka ni. Nyan nyang peugah keubalek kupi hana lambung. Ha, ka tapeugah lambung. Padahai tapeuriksa sikon, na peue laén. Ha, nyang hana ipeugah bak geutanyoe. Ha? Maka amal kebaikan yang engkau lakukan, itulah kapal yang akan engkau tunggangi, itulah kapal yang engkau berlayar hingga sampai engkau kepada tepian. Boh ka jeuet cit, nyoe ka tapeubuet amal keubaikan, bacut-bacut putra nyang mungken tapeubuet. Ubé-bé jeuet geutanyoe, ubé-bé mampu geutanyoe. Man laôt pat. Hana goe laôt, hana goe ié, hana goe nyoe, hana goe jéh, geujaweueb, "Wal harsu alaiha bahruka." Loba dirimu terhadap harta dunia, itulah laut yang akan menghancurkan kehidupanmu. Hana pat piôh. Lagée ureuëng jieb minuman, meunyoe hana soe boh kaca, nyan abéh dosis angoh jantong. Maken brat mumang, maken mangat. Maken hana geuthée droe geuh nyan, maken warah bak geukira. Geuteupeue sigoe, don. Meuninggai, hana meupat dong. Hana meupat piôh. Ureuëng lazat deungon peurmainan dunia hana geuthée umu abéh bak geupeutimang-peutimang asoe donya nyan. Geupajoh han geuteumé. Lagée nyang ka neupeugah-peugah lé ayah nyoe na. Ha, lagée ureuëng hana hitungan, hana hitungan maté. Ureuëng hana hitungan dalam pembahagian usia tinggai dalam dunia. Jadi nyang geuteupeue droe geuh sehat sabe-sabe, nyang geuteupeue droe geuh teuga sabe-sabe, nyang geuteupeue droe geuh, na watée sabe-sabe. Nyan bahaya. Nabi pih ka lheueh geupeugah, "Nikmatani." Ada dua nikmat. Ha? Na dua boh nikmat nyang tertipu manusia dalam dua boh nikmat nyan terlalu banyak. Ada dua nikmat yang membuat banyak manusia tertipu. Rasulullah peugah, nyang teuh dua boh nikmat, sihah wa firar. Kon viral, firar. Viral, rab bacut taho ngon jih cit. Ha, udah uduh deungon nampu cap. Ha? Ha. Jadi bak mita-mita viral, ha? Ha. Jadi viral nyan lagée virus jih. Ha, hana deuh. Umu abéh aju-aju, tanyoe leumoh aju-aju. Ha, ni sibok bak peutimang. Ha, bak peutimang viral dong peutu sagoe. Lalang seupôt. Ha, lalang seupôt dong. Ha? Jadi, ha, viral nyan jawai. Ha. Meunyoe ka viral, ka jawai. Le ureuëng hana meupat dong. Putra dua boh nikmat nyang le teutipu ureuëng, sihah. Sehat badan. Tengok tapeugah-peugah sehat treuk, tiga teumantong ini tu, dum alah meuyak beuet pih jeuet tajak malam singoh. Ha, sai na umu, ka na watée untuk tajak. Ka hana geutôp-tôp pintoe dayah. Ada abia nyan hana beungéh geubiet-biet nyan. Nyan teuh geumpép-pép nyan keu pura-pura geusagai, kai peugah pura-pura. Hana peue-peue hana kateuoh ikah, nyan beungéh geusiat sagai ka ngieng that treuk gét geulom. Nyang jak pokok jih bék, mita cara beubék jadeh jak. Mita alasan hana kateuoh ikah. Gurée nyan hana muphom keu ikah, ilôn kutuoh that nyan. Ha, jadi nyan bak kutuoh that geuh nyan, nyan droe kuhai kupike. Jadi putra nyang ka meusu nyan trok bak punyueng ku. Hah? Kuduek sagai inoe punyueng ku idéh ku kubah. Ha, idéh ku kubah punyueng. Hah? Ha. Hai memang nyoe, putra nyoe jeuet na watée beurangkajan, teuma ka teuntée trok teuk. Óh watée na keuseumpatan tajak aju ilée. Bék gadôh tapike-pike le watée. Ureuëng bak geupeugah-peugah droe geuseuhat tiba-tiba sakét. Hai lagée lôn sibarokon kupeugah droe kuseuhat. Peugah lé ureuëng bék teuga that meujaga ini itu ureuëng nyang sakét nyoe, pane sakét geutanyoe. Ha, kon nyang hanjeuet meunan na stroke, pane stroke umbu dan tapajoh. Mak stroke, oh ku stroke kau tapeugah. Óh watée ka sakét ka le that masalah. Putra le masalah, han paih lé putra nyang taneuk peulaku lé geutanyoe. Alhamdulillah lidah dah na stroke. Nyang keudua, firar. Peue firar? Luasnya waktu. Mandum manusia menganggap luas watée. Na watée mantong tapeugah. Muda teuh mantong baru 30 umu. Baru 35, meu-40 gohlom. Na ureuëng 31 meuninggai. Tengok tapeugah-peugah umu 40. Igoe bak umu 31 meuninggai. Dan keujadian nyan boleh saja teujadi bak geutanyoe. Itu bahaya. Loba terhadap dunia, itulah lautan yang akan membinasakan dirimu. Ureuëng pih crok donya nampak dong. Lagée ureuëng culok lincah geuteupeue sigoe ciret. Mangat sabé-sabé. Nyan teuh keueung meuhib-hib, meuhib-hib, nyan pruet han lôt lé, tapi babah ilakée lom. Nyan keuh meunan ureuëng mita dunia. Dan adak geutanyoe pih, hai meunyoe duek-duek masa geutanyoe, duek-duek umu geutanyoe, peue tapeugah, peue tapeugah keu gob, keudroe tilée. Ka lheueh teugaga sapo, ka lheueh bacut-bacut sapo, ka lheueh tapicrok. Dok teuh bak tapicrok, meureumpok nyang tan. Ih, donya nyan hana peue talét. Jeuet keu eungkôt, kôb rhot u darat meuninggai. Syok. Meunyoe teukeudi tanyoe hana putra nan hana peurhitungan, reuloh teuh geupeugah. Kon hanjeuet mita donya, silahkan mita donya meunyoe untuk modal akhirat mita aju. Nyoe lagée langkah reuncana uroe nyoe, nyoe lôn peugah aju inoe, na live nyoe bah meunan keudeh bai deungoe keudeh. Ngat ramé ureuëng seutôt, ngat ramé ureuëng ikot. Rekening tatipék inan treuk. Rekening ramé-ramé. Keuputusan ureuëng droen peugah rumoh BMU saboh, ka lheueh lôn lapor bak ayah. Alhamdulillah ayah, awak nyoe ka icok keusimpulan, berarti nyoe na keusepakatan, teuma pajan jan nyang trok. Bacut-bacut insya Allah. Nyang ka geubeuet nyoe keuneuk amal bacut-bacut. Han. Berbagi, nikmat nyoe geuyue bagi-bagi, nikmat nyang ka na geubri lé Allah Taala, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits," ureuëng nyoe geuneuk jok-jok. Ha, nikmat nyang na dalam dunia nyoe baharu, teutapi lé ureuëng nyan geuneuk peugét atra nyoe beujeuet keu buet. Kiban cara? Geuneuk meuripée-ripée péng, jan nyang meusapat, singoh watée ka pakat geupeugét. Dan singoh watée ka tagrak, tanyoe tapeugah pengumuman. Walaupun ureuëng nyan hana sajan geutanyoe, teutapi na ngon-ngon geutanyoe uroe nyoe, hana meureumpok meuteumé ngon geutanyoe seucara langsung, teutapi ureuëng nyan ka geupeugah, "Pajan beureugarak neupuroh kamoe sidroe." Walaupun kadang-kadai kamoe ék meujok cuman sikhan sak seumén. Uroe nyoe tanyoe teungoh tamita ngon. Hana sapeue na bak gobnyan, asai ka geutem dukung mantong, dukungan leubeh beurharga daripada uang. Na péng cukôp le, tapi hana dukungan, hana yum teuh. Sidroe teuh hana teukeureuja. Tapi até ka ramé-ramé nyan cit na cara, mangat keurôi. Nyan. Makanya, lé geutanyoe jangan terlalu rakus. Wal harsu alaiha bahruka. Ketahui olehmu, loba dirimu terhadap dunia, itulah lautan yang akan membinasakan dirimu. Meunyo ka tatreun lam donya nyoe hana tatoh pat-pat binéh. Jadi beuna ureuëng peuingat. Ha? Beuna ureuëng peuingat, beuna ureuëng hôi-hôi. Ha, meunyo hana ureuëng hôi-hôi, lagée haba nyan nom sidroe watée inan, buhuek sidroe tan soe. Ha, meunyo teukeudi hana tapeugah-peugah, dan bék meusom-som. Peugah ju. Ha, nyoe ka kujak u pulan saboh. Ka ngieng meunyo hana kuwoe ka seutôt. Ha, meunyo hana deuh-deuh ku kadang ka icok lé geunteun ka bang larée. Bék ka khem ngai rot. Teuma ipeugah mantong, iteuntah tadong ngat deuh deungoe. Sabab geunteun lé nyoe ka malem-malem. Ha, teuka tajak geutanyoe ka icok ureueng peuplueng laén. Wa tawakkal zilluha. Pasrah kepada Allah, itulah naungan. Kana takeungkeue lé geutanyoe, oh neujak, jak u laôt, kamé seudong saboh hana bak asa nideh. Tarék that uroe ideh laôt. Meunan sila laôt nyoe. Lhok laôt nyoe. Mata uroe cukôp tarék, hana pat talakée bantu. Man idang teuh teumpat tameurului. Tawakal. Putra makna tawakal, pujok droe bak Allah. Di ateueh putra nyang tanyoe usaha, itulah teumpat geutanyoe bersandar. Sandaran geutanyoe bak Allah, bék tameusadeue bak ureueng, kheun meutuah. Meunyoe tameusadeue bak ureueng, keucewa tanyoe. Hai theun pih gob sabe-sabe tanyoe meusadeue. Tawakalmu kepada Allah. Di atas ajakan iman nyang na dalam até geutanyoe, maka itulah sandaran nyang paling kuat. Ha, pujok droe bak Allah. Ha, jadi bak Allah Taala jaga geutanyoe. Bak Allah Taala, ha, bak Allah Taala nyang tukang bri kemudahan bagi geutanyoe. Ngon-ngon tapeugah. Kaba ngon-ngon nyan ata geujok lé Allah Taala cit. Cuman ngak bék keucewa tanyoe ngon-ngon. Segala sesuatu yang terjadi bak geutanyoe, maka libatkan Allah Taala. Meunan teudawa sabe keudroe-droe teuh. Ha, gen ka tapeugah-peugah beurokon, meurumpok, geupeurumpok lé Allah, berpisah juga karena ka geupisah lé Allah. Berarti lagée nyan takdir Allah. Nyan hana bungéh-bungéh tanyoe. Hana keucewa-keucewa. Oi lakée mutang péng lé ngon, ka tajok, keuheundak Allah Taala geuyue jok. Watée ka trok bak watée ilakée bayeue, han, ka talakée bayeue, hana ngon dibayeue, maka ingat, Allah Taala berarti gohlom geubri keuseumpatan untuk bayeue. Nyan bék takheun, oh, mangat that na. Nyan meunyo lagée nyang surat, sabe item mutang. Dan meunyo bak jih tapeugah, teuka göt ingat jih tanyan. Ha, bék na. Nyan berarti tanyoe peusahom. Nyang tapeugah nyoe tapeugah biet-biet. Ha, tanyoe lagée saboh rumoh taju. Óh lheueh nyan wa kitabullah daliluha. Meunyoe peureulée beuseulamat, man kompas dalam laôt pat. Nyan ureuëng jak-jak u laôt beuna kompas teuma hana meuwoe. Meunyoe teukeudi ka tajak u laôt lepas, maka kamu harus membawa arah. Artinya, bawalah petunjuk supaya kamu bisa pulang. Bék sampai lé geutanyoe hana meupat dong trok keudeh, taneuk jak hana teuho jak, taneuk woe hana teuho woe. Kiban cara tawoe? Itanyoe kon berbicara laôt jih. Meunyoe laôt jih teuka na kompas. Meunyoe tanyoe tawét-wét inoe lam donya nyoe juga mé kompas. Tujuan geutanyoe akhirat. Ho neumandum, roh lôn-lôn. Kita sedang berjalan setapak demi setapak. Tujuan geutanyoe akhirat. Jiôh that mantong akhirat nyan. Dan untuk trok u akhirat mandum payah lôb lam kubu sigoe teupeu. Pintu menuju akhirat adalah liang lahat alam barzakh. Nyan hana beda-beda ngu, mandum saban. Nyang na beda Nabi Idris sidroe. Ha? Nabi Idris nyang hana alam barzakh. Teuma Nabi Idris nyan lagée lam kisah nyang tadeungoe, setelah gobnyan geurasakan keumatian deungon peurmintaan bak Allah, geumohon-mohon bak Allah, geujok lé malaikat jih, peue kheun malaikat Izrail, geulakée izin bak Allah, lheueh meuninggai, geulakée jak ngieng nuraka pakriban, geulakée theun azeub nyan siat. Kiban lé nuraka nyan. Seureundah-reundah mantong, nyang paleng reundah azeub nuraka putra geutanyong lé Nabi Idris. Na geujaweueb lé malaikat Zabaniyah. Putra teuma tanyong, sôk silop nyoe siat. Sandal neuraka nyang geupeugét daripada bara api. Hana trok siminét, hana trok 5 detik geusôk. Begitu geupeuduek, duroh sa utak. Leumiek tuleueng-tuleueng, angoh leumbam, bahkan angoh. Bagah-bagah geuseuôt. Nyan silop nuraka ngu. Kon nuraka, kon bajée nuraka. Meunyo tapeugah baju api daripada api nuraka, lagée geupeugah lam kitab Daqaiq nyang hana tamong bayang. Teutapi ata nyan biasa bak geutanyoe. Tayakin na nuraka nyan, teuma tanyoe hana tamong bayang kiban nuraka nyan. Kalau ingin menggambarkan bagaimana neraka, walaupun hana tamong bayang dengan mata, hana tamong ngieng, tetapi yakini dengan iman. Nabi Idris telah melihat. Nabi Idris telah merasakan. Geulakée akan geuazeub, geulakée geuneuk ngieng pakriban. Ngon izin Allah Taala geujok, silop geupeusôk. Silop geupeusôk, beukah langét geumo. Kiban geutanyoe beuhe tapeubuet desya. Teutapi tanyoe na dalam desya nyan sabe na, karena geutanyoe kon nabi, tanyoe kon rasul. Geutanyoe nyoe hana maksum. Teutapi meunyoe geutanyoe seuring ta-istighfar, insya Allah geutanyoe akan geupeumahfud lé Allah. Peue makna peumahfud? Watée ka tapeubuet desya, na rasa peunyesalan dalam até. Akhirnya geutanyoe tataubat. Perbanyakkan salawat. Hai nyoe lôn peugah lom bak ureuëng droeneuh. Nyoe ka treb ureuëng droeneuh hana neumeudalai. Bék lalée-lalée that cara meudoá. Ilôn nyang jeuet lôn peugah, teuma meunyoe brat-brat that lôn peugah meuseuluak seutôt sabe-sabe, lôn jak meuseue hai boh jak tayam dalai, nyan hana mangat ndre. Ureuëng droeneuh ka rayeuk-rayeuk. Ureuëng droeneuh nyoe ka dewasa-dewasa. Cuman lôn peugah inoe teunama umum, siapa pun yang merasa penting akhirat, penting syafaat Rasulullah, mari. Malam Jumat mantong simalam ka han ék tieb malam. Ka han ék tapeusaban droe lagée adoe-adoe tanyoe inoe dayah. Awak nyoe memang na keugiatan laén. Itanyoe pih tajak ho laén hana tameudalai karena tapike keu awak nyan cit. Tamita raseuki pat-pat nyang na. Ateueh nama nyang haleue. Ha, tacéleng bacut-bacut watée trok buleuen tajok keu awak nyoe. Cuman, lôn nyang ka neukira ngon lé ureuëng droeneuh, nyang ka neuteumeung ngon lôn. Kon lôn peugah lôn hebat, kon lôn jak bri atoran keu ureuëng droeneuh, cuman saya mengajak, sayang. Meuteukeudi hai, meuteukeudi hana neujak, lôn teutap lôn meudalai keu ureuëng droeneuh lôn niet. Ya Allah, Tuhanku, dengan beureukat seulaweuet nyang kamoe baca nyoe, dengan beureukat seulaweuet nyang baca lé aneuk miet nyoe, neubi, ya Allah, keupada syedara-syedara kamoe. Beutrok geuh, beuneubi keumudahan. Ilôn nyoe lôn peugah, bék teupèh-teupèh neuh. Neutimang-timang. Dan ilôn hana lôn lakée terima kasih bak ureuëng droeneuh, beuniat ucap terima kasih keu lôn. Karena keubaikan droeneuh keu droeneuh. Keubaikan lôn keu lôn. Teutapi jamaah, keubaikan bagi jamaah, nyan geupeusaban lé Allah. Treb ka hana lôn peugah-peugah, jak tameudalai. Treb ka hana lôn peugah-peugah, nyoe malam nyoe malam Jumat. Lôn keuneuk kalon, watée nyan watée Jumat. Nyoe kana tapeugah sabe nyoe taulang ata thot. Nyoe malam nyoe, pertemuan geutanyoe lheueh uroe raya, taulang haba jameun lom. Kalau Allah merencanakan kamu dalam kebaikan, maka Allah akan menghadirkan dalam hidupmu orang-orang yang mengajak dalam, dan ureuëng nyan bék mo, meuseu lôn tukang pakat. Lôn kan leubeh hebat daripada ureuëng droeneuh. Lôn pakat ureuëng droeneuh nyang namanya nyang deuh beuntuk keubaikan nyan kon keu lôn. Keu droeneuh, kon keu lôn pribadi, keu droeneuh dan keu lôn. Cuman malam nyoe lôn peugah lom. Berarti, oh, ka lôn peugah sama dengan ureuëng droeneuh ka na reuncana balek, mungken ka neupeugah-peugah. Ka treb tanyoe hana tameudalai. Kiban cara? Jeuet malam Jumat nyoe tajak. Nyan pajan ka takheun malam Jumat nyoe tajak, gohlom corona uroe nyan. Na meujak nyang ka teuilet lé corona baroesa? Hah? Na tajak sigoe. Berarti nyoe ka roh lôn peugah lom. Tiep ka roh tapeugah, nyan sama dengan dalam até ureuëng droeneuh, neuakui ataupun tidak, ureuëng droeneuh ka teuingat neukeumbali keupada dalai nyoe. Ha, cuman meunyoe teukeudi na, oh, ngak bék gabong, meuseu bék gabong ngon awak nyoe. Bék tagabong ngon aneuk miet nyoe kadang-kadang, ramé-ramé that. Tapeugah ata droe di tayong laén saboh treuk pih jeuet, awak nyoe itamong lam meuseujid malam Jumat dah taduek inoe balée. Tabaca dalai meusaboh bab, tabeudôh tatreun teuh. Hai soe-soe nyang na, soe nyang pakat. Pakon meunan? Wa kitabullah daliluha. Dalam Al-Quran termasuk perintah Allah Taala bersalawat kepada Nabi Muhammad. Sabe tanyoe na tadeungoe tanyan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah Taala ka lheueh geumeusalaweuet, malaikat geumeusalaweuet, karena inan sumber kebaikan. Maka bersalawatlah kamu. Kalau kamu ingin selamat dan sampai kepada akhirat dengan tepat sasaran, jadikan Al-Quran sebagai pedoman untuk melihat jalan yang benar. Meunyoe tanyoe taneuk kalon kan? Ha, meunyoe teukeudi taneuk jak barangkaho lewat nyoe kan buka Google kah? Walaupun salah wen tu na roh nama eu. Rumoh bak thot. Ha? Untuk jak u akhirat na Google cit. Google droe keu Allah Taala. Teuh, Quran, hadis, maka itu adalah jalan yang akan menyampaikan kamu kepada syurga. Bék lalée. Mé gadôh that awét bak simpang, bak pukheun bak gadôh that seutôt jalan putôh. Tengok jak lé balek lé. Ha, bai peugah lé ureueng ho keunan jak, kujak keunan. Ha, ma ho rot kajak, rot nan, han trok nyan, bah hai keudeh. Oh, watèe trok keudeh matan teumpat wét. Payah lé tak tueng lom. Jak co lé lom jak grak moto ramé-ramé. Untuk periwang bak jalan thot. Tanyoe taneuk jak u akhirat. Cara jak u akhirat lôb lam kubu ilèe. Lam kubu nyan na peusoalan. Maka peureulèe seulamat aman inan lam kubu, seutôt Quran. Lagèe nyang ka geupeugah dalam Al-Quran, lagèe nyang ka geupeugah, lagèe nyang ka na dalam Al-Quran, nyang ka lheueh geuteurjeumah lé para ulama. Ikuti. Kalau seandainya benar-benar geutanyoe berpedoman lagèe Nabi peugah, Nabi ka lheueh geuwasiet, "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Hai syedara meutuwah, wahai umat lôn, wahai hamba Allah, lôn keubah bak gata dua boh beunda nyang leubeh meuhai daripada peurmata. In tamassaktum bihima lam tazillu abada, meunyoe gata tatem mat, tatem jaga, tatem meugantung bak dua boh beunda nyan, lam tazillu abada, insya Allah kamu tidak akan pernah tersesat selama-lamanya. Geutanyong lé para sahabat, "Peue treuk tanyoe, ya Rasulullah?" "Kitabullah wa sunnatu Rasulillah." Al-Quran nyang ka lheueh geupeutreun lé Allah, nyan keuh nyan peudoman keu ureueng droeneuh. Neupeurunoe droeneuh, neumeurunoe droeneuh, neupeurunoe aneuk, neuingat-ingat. Ngat seulamat teumandum. Lôn ka lôn beurangkat, geupeugah lé Rasulullah. Lôn nyoe manusia. Walaupun lôn nyoe sidroe Rasul Allah, tetapi Rasul itu juga manusia. Lôn ka trok watèe untuk lôn jak woe. Maka lôn keubah ureueng droeneuh inoe dalam nanggroe donya nyoe. Kon sidroe neuh. Na ngon droeneuh geulantoe lôn. Nyang teuh geutanyong lé Nabi, geutanyong lé sahabat, Al-Quran dan sunnah lôn nyan neujaga beugöt. Insya Allah, sama cit ngon neumeuduek-duek ngon lôn. Nyoe tanyoe tajak beuet, nyoe tadeungoe naseuhat nyang ata geupeugah nyoe, ata ka lheueh geupeugah-peugah lé Rasulullah. Rasulullah neupeugah bak sahabat, lé sahabat neupeugah bak para tabi'in, lé tabi'in geupeugah bak para ulama, lé ulama. Ya geuh, bèk gadôh amanah nyan. Han ma meurumpok ngon geutanyoe ureueng Jeunieb. Nyoe nyang karang kitab nyoe ureueng Baghdad. Ureueng nanggroe Irak nyang karang kitab nyoe. Syekh Muhammad Amin nyoe ureueng nanggroe Baghdad. Karena naseuhat amar ma'ruf nahi mungkar geuyue peutrok, nyang ka trok bak gobnyan, meunyoe teukeudi bit han trok, droe geuh tika han trok geujak, hana meurumpok tanyoe. Geumeuabéh hana geuéh uroe malam geucok pulpen geutumuléh. Supaya naseuhat nyan teusampaikan keu geutanyoe masyarakat nyang na inoe Jeunieb. Meunan cit lé ureueng laén nyang geubaca kitab nyoe, beurati gobnyan, ureueng nyang baca kitab nyan, gobnyan ka geuteurimong naseuhat daripada beliau. Han jeuet thom ie agama nyoe. Nyan tieb ka geupeugah lé ureueng nyang peugah nyan kon benci geuh. Meunyoe hana geupeugah, gobnyan dalam keubencian Allah. Geupeugah ata nyan, bèk geubenci ureueng nyan lé Allah dan bèk geubenci gobnyan. Ha, meunyoe tanyoe peureulèe beuseulamat sampai trok uroe kiamat, wa kitabullah daliluha. Kalau kamu ingin cepat sampai kepada syurga, tidak ada jalan yang kau berjalan dalam keadaan salah. Ikuti rambu-rambu lalu lintas. Meunyoe tanyoe tajak bak jalan itam nyan na rambu lalu lintas, na lampu mirah, na lampu ijo, na lampu kuneng. Dalam Al-Quran, Quran nyan adalah pedoman geutanyoe berjalan. Dalam Al-Quran juga na lampu ijo, lampu mirah, lampu kuneng. Teuh lampu ijo, perintah. Teuh lampu kuneng, larangan. Nyang teukeudi tapeubuet, mantong jeuet, tapi hana göt. Na lampu mirah, haram. Dalam Al-Quran, ada halal, ada haram, ada mubah. Jadi, tanyoe geuikuti ata nyan. Rambu-rambu aturan Allah Taala nyang na dalam Al-Quran nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi, maka ikuti. Nyang bèk geutanyoe ureueng terobos lampu mirah, musibah nyan payah tabayeue gob, payah tabayeue droe teuh. Ha, bèk jak pok-pok lampu mirah, hai meunoe ka teuntèe hareuem, alah meusigoe pih. Peue sigoe ngku? Adak sigoe pih hareuem. Sigoe hana peue-peue. Ijih tabe-tabe. Ha, bak na ijih nyang na ida pike. Ha. Ha, tanyoe na sigoe awaknyan tabe-tabe. Ha, peue-peue teuma awaknyan? Adak awaknyan ka nyan cit. Tanyoe ka lagèe nyan cit. Bèk. Ha, wa raddun nafsi anil hawa hibaluha. Dan mengikuti hawa nafsu itu adalah jibaluha. Idéh lam laôt jih na kareueng kah? Nyang geukheun kareueng laôt. Gunong kareueng na lam laôt nyan. Inoe lam donya nyoe na cit gunong nyan. Putra gunong. Peuturot heuet. Tapeuduek nafsu ikeue, nyan beurati tanyoe reuncana tapeuet gunong syedara meutuwah. Gohlom na meunang ureuëng. Sehebat apapun, tidak ada orang yang telah mampu menabrak gunong. Anco gunong, tinggai ureuëng, gohlom na. Nyang ka tadeungoe-deungoe, ureuëng peupok gunong meuninggai. Kon gunong meuninggai. Gobnyan nyang pamit. Hana peue tapeutanggong. Ngon donya nyoe, ngon asoe donya, ngon peuturot heuet, han trok-trok jih heuet nyan. Heuet nyan na sabe-sabe. Nyang keujeuet tanyoe geuyue didik nafsu, beujeuet keupada nafsu nyang bagus, bék jeuet keupada nafsu nyang meuhancurkan geutanyoe donya dan akhé. Boh ka jeuet cit, meuseu teukeudi ikot nafsu nyan gunong, dan geutanyoe han geubi pok gunong. Bék tulul amal, ka lheueh goe geupeugah lé Saidina Ali, "Wa itba'ul hawa yasudduna 'anil haq." Mengikuti hawa nafsu berarti kamu akan enggan menerima kebenaran. Nyan jeuet peugah kon. Ureuëng peuturot heuet mandum haleue. Nyang peunteng heuet tanyoe peuturot. Masalah meulingkeue batasan Allah Taala, hana meutakira pih. Itba'ul hawa yasudduna 'anil haq. Mengikuti hawa nafsu, pasti kamu itu akan sangat sukar untuk mendapatkan kebenaran. Kon lé buet tanyoe, bak beu-o teuh tadeungoe ureuëng naseuhat geutanyoe, tapajoh ureuëng. Han kajak keunan, hana jan ku ikée. Nyoe kupeugah that-that thot. Tadeungoe hai. Teuntang geutanyoe aneuk miet. Ka geungieng hai tadeungoe geupeugah sit lom. Padahai nyang geupeugah nyan beutôi. Ka nyang kheun? Nyang geupeugah nyan beutôi, tapi tanyoe hampah. Meuri keudeh sakét punyueng, teusang-sang ka itimoh seubang pailok keu. Até tapakah, até nyang beutôi kan, lagée-lagée itimoh seubang pailok bak punyueng teuh. Susah taju. Nyang kon, geutanyoe beurmasalah. Kon gob beurmasalah. Kon ureuëng peugah nyan beurmasalah. Tapi tanyoe lah nyang punya masalah. Dan lagée tapeugah uroe nyan, kalau kamu merasa tak nyaman dengan apa yang telah disabdakan oleh Rasulullah, kalau kamu merasa tak puas dengan apa yang telah diatur oleh Allah, maka tanyakanlah pada dirimu, kenapa kamu demikian? Islamkah geutanyoe? Islam. Meuiman geutanyoe? Meuiman. Kalau kamu beriman, kalau kamu Islam, kenapa kamu tak nyaman dengan aturan Allah? Ci jaweueb that, nyang beutôi soe geutanyoe? Beutôi peugah lé ureuëng ata agama dan sah nyoe agama. Itanyoe taakui nyang ipeugah nyan agama, tapi han seunang até taté ipeugah. Nyang seubeutôi jih kah soe? Pakon hana paih sagai pikeran ka até tapeugah agama? Pakon sampoe droe keuh cukôp brat bak keuteurimong Islam? Droe ka peugah Islam, mak keuh Islam, yah keuh Islam. Pakon até tapeugah Islam bak kah, kah han paih pikeran keuh? Seubeutôi jih kah soe? Nyan beda deungon bak gob, droe teuh. Tadong ikeue ceureumen kah soe? Tunyok-tunyok jih na. Bai ieu lé ureuëng. Meunyo ieu lé ureuëng, kok ipeugah corona pribadi teuh. Ha, diimpui teuh. Tanyoe payah tahardik droe keudroe. Kok bisa geutanyoe ureuëng Islam hana nyaman dengan aturan Allah, merasa alergi dengan keputusan agama? Ka le that peraturan. Ka pulan, ka pulin. Ha, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Até ka le dayah, ka le that peraturan. Baroe jih meutam tadeungoe that haba meunan-meunan. Hai na soe peugah, kiban tadeungoe. Nyoe uroe nyoe ka ramé ureuëng peugah, ka le peue tadeungoe. Na ureuëng lom geupeusaho. Nyan lagée nyan huköm keh na jang kuat teurimong geupuih keu nyan ju. Bak nek teukoh meutam tadeungoe huköm meunan-meunan. Paléng tang kudeungoe man nek gobnyan beh na geujak u meulasah. Na buet meulasah na geujak. Nek-nek geutang geujak. Boh pane mungken teungku tatu'oh. Itanyoe nyang peureulée tapeugah kon keu gob, droe teuh. Hen, óh watée tasôk pakaian, na hi pakaian ureuëng Islam bak geutanyoe. Watée tanyoe taduek tapeugah haba, nyoe haba ureuëng Islam nyang tanyoe peugah. Tabeudôh tanyoe tamita raseuki, nyoe hi ureuëng Islam bak tamita raseuki. Na pernah tapareksa? Oh hana, teukeudi meu ipareksa lé ureuëng ataupun tapareksa keudroe teuh, kiban tacok sikap lé geutanyoe memang ka salah. Berhenti daripada kesalahan ataupun melanjutkan kesalahan. Meunyoe ureuëng peuseutôt heuet, pasti gobnyan melanjutkan kesalahan. Ék meunang gobnyan, jibaluha. Kamu sedang melawan gunung yang sangat tinggi. Teungoh talawan gunong kareueng ku, hana meunang geutanyoe. Gohlom na pernah orang seulamat di saat mengikuti hawa nafsu. Ci buka sejarah, gohlom na. Kisah cerita jameun. Syekh Balaam bak geupeuturot hot, reuloh geuh. Syekh Barsisah bak neupeuseutôt lumpoe, reuloh neuh. Iblih nyang dasar phon peubuet keujahatan, karena enggan menerima perintah Allah, dia tunduk terhadap nafsunya. Ipeugah lé nafsu Iblih, "Leubeh gét kah ngon Adam, hana payah kak sujud keu jih." Hai, tapeugah tanyoe kan teuingat meunoe. Allah Taala na geupeurintahkan Iblih untuk sujud kepada Nabi, geupeurintah malaikat, geupeurintah Iblih untuk sujud keu Nabi Adam. Sama-sama, "Usjud li Adama." Sujudlah kepada Adam. Allah Taala geupeurintahkan makhluk laén untuk sujud kepada manusia yang bernama manusia itu Adam. Dan na lom, Allah Taala na geupeurintahkan meuseulaweuet kepada Nabi Muhammad. Mana lebih hebat? Nabi Adam geuyue sujud bak aki Nabi Adam, geuyue sujud keu Nabi Adam. Peurintah Allah. Tapi tok sigoe beuh, hana leubeh. Uroe nyoe hana geusujud lé Allah. Beda dengan perintah bersalawat kepada Nabi Muhammad. Nyan fi kulli halin wa makanin. Tiep uroe, tiep saat, tiep teumpat geuyue meuseulaweuet. Sallu ala Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima. Kalau kamu beriman, bersalawatlah kepada Nabi Muhammad. Sepanjang zaman geuyue meuseulaweuet lé Allah. Raya perintah seulaweuet ngon perintah sujud kepada Nabi, perintah sujud keu Nabi Adam sigoe sagai. Nyang ka jeuet geupeugah seulaweuet nyoe hana ureuëng nyang ék meuseulaweuet. Meusoe-soe ureuëng ék meuseulaweuet na. Duek treb-treb meuseulaweuet nyang taputa tamat boh musabah, taputa boh musabah trok 100 goe tameuseulaweuet. Meupo-po sinyak. Meuseulaweuet meuribée-ribée goe nyang po-po sinyak. Ha, meunyoe keu imanu bu, meupo-po kinyak. Ha, teupo kinyak kan? Ha? Ha, meuriri ureuëng. Ha, si beurang-beurang gaho. Ha, kumah beurang gaho. Boh ka tapok gunong, ikeue nyan peue lom, wal mautu sahiluha. Kematianmu adalah tepian perjalananmu. Boh ka donya nyoe pat panté nyang keu maté teuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan ka lagée paoh rot darat. Tinggai icok ureuëng lé peuseulamat, itanom. Wal mautu sahiluha. Tepian perjalananmu, tempat hentianmu. Kalau kamu tidak berhenti, kamu akan dihentikan. Siapa yang menghentikan perjalanan geutanyoe dalam dunia? Kematian. Nyang laén han soe ék theun. Meunyoe ka maté, jangankan badan, pikiran-pikiran teudong. Hana lé teupeu. Tapi meunyoe kon ngon maté, diikat tuboh, mantong berjalan pikiran. Tubuh boleh dalam penjara, tapi pikiran tidak akan bisa dipenjara. Tapi meunyoe ka maté, keujadian ata nyoe. Hana udeb lé sapeue. Reuloh. Ha. Apa padub kadai keucil tu, Ustaz? Hana jeuem. Wallahu.